Bonjour à tous. L'objet de cette capsule est de définir la notion de primitive d'une fonction et d'établir une première propriété. Nous venons d'écrire dans le cahier de leçon le théorème fondamental de l'analyse, qui affirme qu'étant donné une fonction f continue et positive, il existe une certaine fonction, que l'on pourrait appeler fonction r sous la courbe, dont la dérivée est la fonction f de départ. Nous avons alors employé le mot primitive, dont voici la définition. Soit f une fonction définie sur un intervalle i, dire qu'une fonction grand F est une primitive de f sur i signifie que grand F est dérivable sur i et que la dérivée de grand F est égale à petit f. Voici un exemple pour illustrer cette définition. Je vous demande de donner une primitive sur R de la fonction f définie par f de x égale 2x moins 1. Chercher une primitive revient à trouver une fonction dont la dérivée vaut petit f. Il s'agit donc, entre guillemets, de l'opération contraire de la dérivation. Nous savons que x carré a pour dérivée 2x, et que moins x a pour dérivée moins 1. Nous proposons donc grand f de x égale x carré moins x comme primitive de la fonction petit f. Voici la suite de l'exercice. Je vous demande de donner d'autres primitives de la fonction petit f. Je vous propose par exemple la fonction f1 définie par f1 de x égale x carré moins x plus 7. Pour vous en convaincre, il suffit de dériver cette nouvelle fonction. Comme la dérivée de 7 vaut 0, on retombe bien sur la fonction petit f de départ. De même, les deux fonctions suivantes sont elles aussi des primitives de la fonction petit f. Vous avez compris que l'on pouvait ajouter n'importe quelle constante réelle à la primitive trouvée au départ. Énonçons cela dans une propriété. Soit petit f une fonction définie sur i qui admet une primitive grand F. Toutes les primitives de petit f sont les fonctions g définies sur i par g de x égale grand F de x plus c, où c est une constante réelle. De plus, une seule de ces primitives prend une valeur y0 donnée en un x0 de i donné. Cette propriété illustre exactement l'exemple précédent. Une fois trouvée une primitive d'une fonction, pour trouver toutes les autres, il suffit d'ajouter des constantes réelles à la primitive. Passons maintenant à la démonstration. Tout d'abord, il est clair que si grand F est une primitive de petit f, alors grand F plus c aussi. Pour s'en convaincre, il suffit de dériver grand F plus c. Comme c est une constante réelle, sa dérivée est nulle. Réciproquement, nous devons démontrer que toutes les primitives s'écrivent ainsi. Soit donc G une autre primitive de petit f sur i. Par définition, grand G' égale petit f. Soit encore grand G' égale grand F', car grand G et grand F sont toutes deux des primitives de petit f. Cela s'écrit la dérivée de la fonction grand G moins grand F vaut 0. Mais nous savons que les seules fonctions dont la dérivée est nulle sont les fonctions constantes. On peut donc affirmer que la fonction grand G moins grand F est constante sur l'intervalle i. C'est-à-dire qu'il existe une constante réelle c telle que grand G de x moins grand F de x égale c, que l'on écrit encore G de x égale f de x plus c, et la propriété est démontrée. Terminons par un exemple. On reprend la fonction définie au début de la capsule, et je vous demande cette fois de déterminer la primitive grand F, qui vérifie grand F de 0 égale 3. Dans le premier exemple, nous avions déterminé une primitive de cette fonction. Grâce à la propriété précédente, nous savons qu'il existe une constante c telle que grand F de x s'écrive x carré moins x plus c, car toutes les primitives de f s'écrivent ainsi. Il nous reste à déterminer la valeur du nombre c. Pour cela, on utilise la condition initiale, grand F de 0 égale 3, c'est-à-dire, en remplaçant x par 0, 0 au carré moins 0 plus c égale 3, soit encore c égale 3. En conclusion, on peut affirmer que la primitive cherchée est définie par grand F de x égale x carré moins x plus 3.